Kwezulu, bendiphezu komzulu, bhaziweza izolo apha eKapa lodo. I came up from Afika iqhinga, madoda. Siya kulaa bafana apha edolophini. Bamane uba yi-one. Ndizize apha ebafaneni. Ah. Bakhohle la bafana. Umzulu mna, ndiyinsizwa. Bakhombisa. Asakwazi nophila, banjongile, bathanda uthetha, banolwimi, bafuna ntsima, baflophile, same phezulu ngobaphili, sithandela imali iloyile, thandela imali nasoze ntshintshi khona nokhepsa nisukile. Ju, hayi, ndenza imali mos ngale ju, alazibhimba zinye ezi rha. Ulwana wamabhayi. Wenzani? Zinja zam ndiyaziplaga, ndithelele amaplanga kwinimidi emakhaza elesik. Kusebhudas. Azobutha bonke abantwana wena. Uyayazi mos. Hey. Sigora. Bazolala sibilevekile imethi. Kanti ekuphi la? Ebafana, hey, ngizalizela ngiqaqa la mani, hey, iza kumina mani, hey. Yele ntwana, into yencwadi yakho ufuna nto, ye, ufuna nto kwathini? Yena mfana, izakithi izakubamba yona mfana, izakubamba izakhe. Iyakhohlwa uba ngumZulu mina. Andibhenya mna ndiyinyubephi mzana. Uvi yathetha ne. Lala mani! Fonini uphi ezintwana zifuna uba umasheshe ntwana zabezulu zifika apha uphi ifondini? Nini ngofoni? Ela ngo-6 ekuseni ifondini. Ezona jonga ndiyapha kwamasheshe ndiyocela iswekile yabo. Ngo-6 qha masingayihoyi leyo. Ngo-6 ekuseni ndiya kwamasheshe ndiyocela iswekile. Le ntwana iyamgcwegcwela umashesha fondini iphethe induku engakanani. Yabamba isitena ithe xa imkrwitsha ibethe sawe yayithi qhoka entloko ecima izibane ngoko nangoko. Ndayibamba foni sikidnephile ngosithethayo. Ye? Thina bokum. Qale nini ngokukidnap umntu foni? Hey, hayi ke yona zenza izinto nina. Samsayibona ngoku lo ntwana. Amani sesemini ngophola abahlala kaloku i-neighbors fondini. Ekse uzazi wey. Foni unyanisile foni neighbors. Hey. Eyizofa ke ngoku lana. Let's go. Let's go. Kuse bafethu. Ren. Sebura? Ah, ndikhona apha engingqini mani yabo. Ah, ya. Uyaphanda Uyaphanda, Bura? Aman. Ndafe ngikwanokwazi into ozenzayo fethu. Thina unid ulwazi mani yabo. Otherwise Sisagqiba kudala basitowuta apha emakasana man. Siyawunyanisile lawe yabo. Asifikelele kwamasomza yabo, sifike eJoyce yabo. Sibuthe kwasa yabo. Mamele. Kuba Para para. Ziphi zawe? Zawe. Ayizo asizo ne weight ring le yafo ndigqibile la. Yandazi kho kwandlala nayo ndisela ngongoku athi ngamanzi ibhoyi. Kusejo bendibethwa luvalo ngisifika pha kwamasomza ndicinga uba kusezo sikhaba sinye zangako. Kanti hayi ke sayibetha mission passed. Xelela. Yazi kaloku heist zam zibakhulu tanda kuxelela. Sofunda apha kum. Hayi lisela. Andingaqondakalanga boy. Xelela. Angwe, uzenza ngcono ngam. Yaba ndiliphara elikhulu lapha ekasi mna. Ndingunzolo apha ekasi mna. Nconywa nanguzimowa tata. Ungwantshala esiphakathini. Ya phuda. Ibona weyamjija uba khona xa ngekho uthi boy. Ya ndijongile wena. Wena. Hayi long story mos bavakile. Sandofika. Njalo.